Share video, update dey. Share video, update dey, update dey, update dey. Hey, heat wan kill me. I dey site. I dey site. I dey site. Oh. Oh. Right. Connect to the success line E. Oh. Update, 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 update. Share, share. Hey, oh, don happen, don set. E don set, oh, e don set, oh, e don set, e don set. Hey, I talk am. I talk am, oh. Share, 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 share the video, share the video. Let's hit 100 views. Eh? Eh? E be like this AC no dey work. I dey site just now. I come see one important update. This update makes sense. Edo State. Edo State Police. Edo State Police. Azama. I just dey hear now say the cripple wey dey fly from Abuja enter Benin, say na Yahoo work she dey do. Benin people, Benin no dey carry last. Eh? Benin no dey carry last for this matter. Benin no dey carry last. Yes, say cripple na as her work e dey do. Say she dey do internet fraud. Oh God. Oh! Oh, who is doing this to us? Cripple, cripple, cripple don dey do Yahoo work. Say she's into internet. Wait, who dey write script for these people? Who dey write script? They no fit dey write better script. How you just accuse cripple woman say e dey do as her work? Say dey use her account take dey do, share this video wherever you are. Say dey use her account take dey do as her work. Cripple for that matter. Edo State Police. Abi, you know say for Edo State, anybody wey police see na Yahoo person. E be Edo State. Anybody na Yahoo na Yahoo. They can shoot at sight. Thank God say they never shoot am o. Eh, Yahoo work. Awo, awo. Ambassador Dada Masses, I'm angry with you. Dada Masses, I'm angry with you. I'm angry with you. Dey vex. Dey vex for you. Na your sister na dey do like this so. Benin woman na dey, Edo State indigene na dey play ball so. Na dey play ball. Oh, where are all the Benin people in diaspora? Where are all the Benin in diaspora? They don enter Benin, they don enter Benin, they don enter Benin. They wan use Benin take shine. Oh, where is Eranomigho? Oh, they have carried your sister, who is a cripple. She's now an internet fraudster. Where is the governor of Edo State, Governor Nogagase Obaseki? Where is Shaibu? Where are all the Benin comedians? Una dey see wetin dey happen, abi una no wan talk because tomorrow una go crack joke for the church? Oh, what a shame. What a shame to human kpofiodom. What a shame to humanity. What a shame to be poor in Nigeria. What a shame not to have money in Nigeria. Oh, no more integrity. No man can stand on his integrity. You must have money. You can be a murderer. You can kill as many you want to kill. As far you have billions in your account, you can get away with it. Where are they? Where is Apostle Johnson Suleman? Oh, Apostle Johnson Suleman. Oh, are you not aware of what is happening in Edo State? Right in your compound in Auchi, a crippled woman was removed. Was removed. Oh God, where are Benin people? Share this thing. Share this thing. Benin people must cry out. We no gree. I'm not a Benin man, but we no gree. No, we no gree. We no gree. Police should tell us better story. No, they should tell us better story about Ruth Matthew. No, na better story now. No, they should tell us that Ruth Matthew raped somebody. Yeah, it's a better story. Internet fraud. Cripple, see where they stay. Yahoo woman, Azama. Because na dem dey use eye. Na any small thing I wan use am, maybe make some people come dey withdraw. Oh, Dada Masses. No, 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 no. This is bad. This is bad. Where are Edos in diaspora? Where are they? Where are they? Na so una be. Na so una be. So who no get money, una no fit support am. Una no fit stand with the person. Oh, oh, oh. No. This should not be happening. It should not. It should not be happening. Ah, Nigeria. So you people have mind. You people don't have conscience. You people don't have conscience. The poor cannot speak. Nobody want to stand for the poor in Edo State. It's well. It's well. It will get to everybody. Yes. It will get to everybody. It will go round though. Let me tell you. What you are dodging now, it will go round. When it get to your turn, don't cry out. Don't cry out. A cripple? My God, are you telling me that? A cripple. A cripple. Oh, Oyedepo. The Christianity you people brought has brought damages to our life instead of progress. Oh, I agree with Matthias. Yes, that is not slavery. It is not slavery. If it was a common man that somebody got missing in his church, the person will be in prison by now. But big men are untouchable. They are untouchable. If we talk now, if I talk now, they will say, "Hey, Casey is accusing Nigeria police, so get him arrested. He's accusing Nigeria police of deformation or bribing and corruption." No, na conscience dey judge una o. DPO, Inspector, IG, CP. I hope una get children o, una get daughter, una get wife. Una get wife. The Oba Benin should come into this matter. He should come into this matter. He should come into this matter. Should come into this matter. I hate oppression. I hate oppression. If you want to deal with Ruth Matthew, deal with him in a genuine way. But what we are seeing now, there's hickory pickory. There's hickory pickory in this matter. What? An innocent woman. Oh. I saw her coming down from plane. So people, this is devil. I'm seeing Antichrist for my first time. This is Antichrist. This is Antichrist. Oh no, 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 no. As I drop this call, I'm going to reach Apostle Johnson Suleman. They should explain some things to us. I need explanation. Is Apostle Johnson Suleman not aware that a woman in his own town, in his own local government there in Auchi, were being baboons carried away? Epa, do something o. Epa, do something for this matter. Do something for this matter. Do something. We wan hear truth. No be, they should not bribe this thing and cover. They should not bribe Big Ben. We want to see truth. We want to see truth. Parara mock news. Wetin dey happen? Wetin dey happen? Wetin dey happen? Ah, Dada Masses. Albert Obazee. Are you in Edo State? Oh, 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 it's well. It's well. It's well. It's well. It's well, oh. As they say, make we, since we can't beat them, we should join them. That's what they want. There is God of justice. That woman wey una carry, na one manipulate. Oh, your generation will not be better than that woman. Mark my word. The wrath of God is coming. The anger of God is coming. God is not happy. Some pastors will fall down in the altar and die because the wrath of God will strike them soon for this evil you people are doing. This evil you people are perpetrating. If that English is not correct, that's your business. That's how I know how to speak. This evil people are perpetrating inside church. Poor man cannot talk. If any pastor call me, if any pastor call me, come and tell me say, "JJ, you are fighting the church." The thunder that will kill you, the thunder that will kill you, your full generation. God punish you. God punish you and your full generation. God punish the pastor you are working for. God is kill you there. Witchcraft in the altar. You people will give account. Shey una get daughter, una get wife, una get husband. Yes, what happened to this woman is a small thing. We will be alive. We will be alive. We will remember you all. All this evil you people are doing, we will remember you all. We will remember you all. And now, Nigeria police. No, let me not even say Nigeria police. Edo State police. Cripple don turn to Azaman now, Azaman. Yes, internet fraud. You are charging her for internet fraud. Who the poor woman dupe? Who he dupe? Who he dupe? The poor woman cry, come and say, "Need help." People dey support her. People see where the woman dey, say they pity for the woman. They just pity for her. Share this video. The governor of Edo State should be aware of the calamity taking place in the land. The Oba of Benin, Oba Atokpe, the Oba of Benin should be aware about the calamity they want to cause in the land. They should be aware. They should be aware. Let us keep sentiment in one place. Let us keep religion in one place. Let's keep religion. Because if we even decide to even bring religion, is it fair? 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 What? Have we come to a country where everybody now is now mannerless? Where people don't longer stand for the truth? Oh, Nigeria, my country. Oh, Nigeria, my country. If we talk now, they'll say we are supporting Kanu to separate Nigeria to have Biafra. Egbe nana no suno ma se na me Biafra. All this kind thing. One na Biafra or Biafra. All this kind thing. That woman pikin, that woman pikin now, that cripple wey una carry, that small boy. Wetin una dey put for that boy mind? The mama no get money, na dey drag the mama like that. If that boy see gun carry, come dey shoot police for road. Shey una talk say there's a criminal who loves the killing policemen? I no know say na the oppression wey una don give that small pikin when he small, at his tiny age. At his little age, he saw oppression with his life. He saw oppression. Benin people kept quiet. They kept quiet. Because my segbe, my suwagbe, na him now, na him. Thank God say na with you woman. No cooperation. No cooperation. By now, all the old bloggers, all the old comedians, na suppose all dey fight for injustice. Oh, okay, this way. We are watching. We are not fool. People are watching. People are not fool. We know people who belong to the bad side. We know people who belong to the good side. We know. We know. We know. We know. We know. IG, a tenure, e go soon expire. E go expire now. Nobody is bigger than God o. One day you will sleep. It will take God grace for you to reopen your eyes. Now see life. See life. From pikin wey person dey look for, e turn to as I walk. Na pikin o. Pikin na e dey look for. Pikin na e dey look for. Na data don dey finish. Na say I no use data take chat for life. Na video call. Woman wey dey look for pikin, pikin wey dey look for don turn to as I walk. Say, oh, who tell you to look for your child? You have no right. That's what they are saying now. You have no right to look for your child. You see, people wey get money, people wey get money, people wey get money, they have taken over. I no wan talk some kind things because if I talk, church go scatter into pieces. I no wan talk. But I am watching on fathers. All these big, big pastors. Papa Ayo Richard Jafo. Na your state this thing for dey happen now. Papa Ayo Richard Jafo, my mentor. My mentor. You people will not look into it. Where youth go start to dey burn church now? Una know say Benin people head no correct. Benin people head no correct o. Make una no let Benin people start am o. Oh God. Hey, hey. Oh, e be like una no know Benin people craze as e be. Na e be like una no say Benin people dey craze per seconds billing. Una no know. By the time when they don start am now, all those una big big auditorium wey they go burn them down, una eye go clear. Una go know say na one come talk put that time. Yeah, what is happening? Let's come to order. They don carry bone wey hook them for road o. They don carry bone wey hook them for neck. Poor woman. I even think say I wan hear good news. Upon the advice wey I advise today, I advise. I advise o. I advise. Say na to call this woman. We go help you find your pikin, but no be me carry your pikin, no be me take your pikin. I've instructed the police to print out or to bring out the video in CCTV camera or footage. Let's know how the child got disappear. That was what I wanted to hear. I used to hear that Papa J is a peaceful, lovely person. I expected him to appear and say, "My daughter, I am not with your child. I can't take your child. I decided to ask the police to bring you to me so that I can ask you." I never know that na Papa J arrest am o. Make una no come talk say I see. But wetin we hear now be say na EFCC. EFCC. The woman dey do as I work without laptop. As I work without laptop. Yahoo boy no laptop. Na she dey do. Now, na she dey do. She no get laptop o. And they catch her, carry her. When she clear, they excuse her, they carry enter. Felix Omobude, is Felix Omobude see the PFN chairman? The fathers are not talking again. All of them, they are keeping quiet. I know say why they no dey talk, because if they talk now, na so some nuisance, terrorists, cultists go come and go send them in, they come out, come dey insult them, say, "You have done your own, you don't want another person to do their own." You see this life, the easy way to defraud, to make money, is to become a prophet. Yes, now. They know say if you be an apostle, nobody go dey give you money. If you be teacher, nobody go dey give you money. Na you go dey spend your money. If you be so, so and so evangelist, nobody go give you money. If you be pastor, nobody go give you money. Once you are a prophet, you can prophesy. Somebody say prophesy. You can collect money. Yes. Yes, now. Yes. Let's say I be prophet. Maybe I dey say prophesy. This my building now. I for don dey receive call $1 million, $10,000, $10. No. For where I pray o. I pray o. Case if you want us to support, prophesy, prophesy wetin, prophesy wetin. If God talk, una go know. Some of una wey no even know when God dey talk. Yeah, talk like say if God come talk, how you want to know the voice of God? All this talk wey I dey talk since 3, 4 years dey come. Na God dey talk to una, but una no hear. Third day, third day, third day. Ọmọ no go Saturday, third day. Oh, third day, third day, third day. Ọmọ no go Saturday, third day. Oh, Dada Masses. Eranomigo. Oh. Albert Obaze. The governor should hear this thing. This evil taking place. Before you know now, e don comot for Benin o. Dem don carry comot for Benin o. I go where dem carry me go. Dem go carry am go where dem carry me go. Hey. Oh, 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 Ruth. Oh, for you leave the pikin for them. Make dem carry, make dem use am. Make una release am, make e go take care of the pikin. Make una do well. God bless una. Una do well. What a man sow, that shall he reap. All those Benin wey dey do saga for Facebook. Who date each other, who no date each other, who get belle, who no get belle, who do ashawo for abroad. Na no see saga carry now. No le, Papa Kevin 101, I think, Papa Kevin 101, the one wey I fit see. Papa Kevin, Uromi boy, yes, Uromi pikin, na there, na see say, see the one try bring truth come out. And Amebo Channel. See, Ambassador Dada Masses, we no repost this, no call keep quiet. They say, "What's new now? What's new video now?" No, you need to do a video to address this matter. This thing is happening in your own state. In your own state. Eranomigo, this matter, bring it to PFM platform, one of the biggest platform in Nigeria and in abroad, even in America and Houston, Texas. Oh, the anger in my heart. I wish God go just tell me say, "Casey, rule this earth for 5 minutes." Hey, tsunami will come down. Tsunami pass here and try plug it. But I'll be ending this video very soon. Tsunami will come down. Na to just dey press, just dey type some pastor, delete, delete, delete. I just use like 5 minutes to delete like 20 bad pastor for this town. Mo na how dey judge you now. Nemesis is real. Even you wey dey watch wey you no gree share. How your life be? You dey watch, you no gree share. You dey fear to share. Make dem no talk say you share. You see am? Yes, na im be say you dey aware of the evil, you kept quiet, you hide it. Bible say, "He that covereth iniquity shall not prosper." This evil you dey cover, so we no wan make you share this broadcast. I pray make e no happen to you. Share am. Tag Eranomigo for me. Tag him for me. Tag him for me. Chie gwere vieve jie. Hey! Tag Eranomigo. I saw Dada Masses, tag them. Tag Papa Kevin. Tag all the Edo State bloggers you know to this video. Tag them now. Let them come and explain if it is a bad thing for a woman to look for his missing child. If it's a bad thing, that Nigeria police has now taken it that the woman is being arrested for fraud. Who dey cry dey see road o. Who dey cry dey see road o. Oh, the time wey this calamity go come, the time this calamity go come, all of una, I just dey look una. The time this calamity go come, wey go take come, all of una wey dey dey use, wey dey dey give money to, they go give you 1 million now, you think say na for life. They will give you 5 million, you think say na for life. They will give you 10 million, you think say na for life. To blackmail your fellow human being. To blackmail your fellow human being. Queen Yobo TV, thank you. To blackmail your fellow human being. And you think say it's a good thing. Your fellow human being. Na hold am ransom and lock am. come use paper. Ah, ah. Hey, I know say I no holy o. I know, I know. I know say I holy. I know, I know. I know say I no holy, but I get conscience. I get conscience o. I get conscience o. I get conscience. Where all these people for dey get mind? Where all these people for dey see heart say dey do this thing wey dey dey do? Where? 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 I no joke get mind. Eh? I say as the world don know wetin dey happen now, come come out with reasonable scripts. Na just who just write, who write that script? Èmi okay agbe. Whosoever that will manipulate this matter, whether you be police or you be pastor or you dey work for pastor, whosoever wey go manipulate this case, whether na for Abuja, whether na for Benin, anywhere na for manipulate am. If una drink water, the water go kill una, e go kill una, e go kill una. Yes. Anybody wey be say this matter, you know the truth, you dey hide am. Even me wey dey talk, if I know the truth for this matter, I come dey hide am. Anybody wey go hide the matter, hide the truth wey dey behind this matter. If you get pikin, you go wake up, you no go see that pikin again until you die. If na four pikin you get, all the four children go lost, go lost. In the name of Jesus. Anybody wey dey write the case, wey know say this thing na manipulation, you know say this case wey you dey write so against this thing, say na lie dem dey lie o, except say na true, na una go take go free. Una know say na lie, na lie this matter be. Hey, another man go marry your wife before your head, your eye, before your eye. Yes, if you get gate man, gate man go dey sleep with your wife. All over here, east, west, north, south. So shall it be. You become crippled and paralyzed. You become helpless. You'll be looking for who will give you 1,000, you will not see. You will look, you will beg for food, they will not give to you. You will go blind in your generation. Your boys you are using now will be sleeping with your wife. They will be sleeping with your wife. It will not be well with you. The gods of this land, our ancestors, the Bible that we read, I pray the power behind it, it will put you all to shame. Put you all to shame. All of una wey dey manipulate this matter. All of una. All of una. Hey! You go build house, you no go sleep am. I mean, talk am. Go mark my word. Go and mark my word. I don talk. Go and, you go build house, you no go sleep am. If you don build am, you don dey sleep am, get ready. Go tell them where they want for bury you. Because na that house you go sleep, you no go wake up because of your evil deed. Because of the evil deed you people are doing. It's too much. Wetin? Wetin? Na una start church. People wey start this church, they no kill anything. Fly no die. They start and they wan go now, they dey hand over. Make una take over. Una wan become rich overnight, oppress everybody, put everybody for una pocket. To wa here fiam wa gbon. Ukputu ma get we ba, ebe no de we ogbe we. Akwera ga kwiri, oyu we ya moe. Otaga mwikpe de gege lagbe. Okpoli mo e mwelele. Omo no tiku, omo na yo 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 kowa. Yes now. Now una use una hand divide this matter now. Now una dey indict una self. Woman have into fraud. No, na local as a woman. You no see oyibo people own. Man, una tell us another thing. Una tell us another thing. As I dey talk now, we know now if I dey waka, they shoot me. We know where the bullet for come. We know, we no fear. We know say na still una, na still una, na still una. We know, we know. If I wake up, they no see me. The people know where they go find me reach. Even though say they, if they know where, they know where they go find me reach. Ah! Whosoever that will manipulate this matter, whether you be comedian, they pay you, make you take manipulate this matter. Your comedy career is dead. It's dead. Let me talk am. My name is Apostle Doctor Kasi Chukwu, the old firewood, Akara War, the lion killer. Your career is dead. If they pay you, you collect that money. If dem don pay you, no come out now, come talk. It will not be well with you. It will not be well with you. Your career will die before you. Your children will die before you. Mark my word. If dem buy motor give you, you will die by accident with that vehicle. I'm the one telling you, you will die by accident. They will not see your body to pick. Mark it. If you see ending of this year, you will know my name is not Apostle Dr. Cassie Chukwu, the old firewood. Akara war. Akara war. Wickedness. Anybody, any comedian wey collect money for this matter, wey wan go shoot wrong video, any assistant pastor, you know say this thing no good, you no talk come out now, you no call your papa say, "Papa, this thing no go well." Because as me dey like this so, if my father do wetin no go, I still dey call am say, "Calm down, calm down, do am like this, no suppose be like this." If I see, na so my life be, I go talk. This matter, you say you no wan talk because of salary wey dem dey pay you for inside church. You no wan talk the truth. You no wan talk say, "Ah, make dem leave this poor innocent woman. Make we help am find pikin." Because right now, na dem dey change the matter now. No be pikin dem dey find now. Na as her work she dey do. E dupe una. E dupe una. Na so una turn the matter enter now. So, if you be that person, you know the truth, you dey hide am. Oh, Oga Gebo tie egi egbe. Oga gi egbe egi tie. Oga wey no interpret, all see your egbe. All of una wey collect money wan do this thing mago mago from up to down, from head to down. All of una, una go dey die strange death. From today, make una mark am. Na so dem go dey call una say una children dey die. Una pikin go go school, e no go come back. Dem go use am do money ritual. Politician go use am do money ritual. Fake pastor go use your pikin take boost crowd for church. As you take put hand for this matter, all of una, whether you be comedian or you be social media influencer, dem dey pay you. Make you go dey talk wetin your eye no see. Make you no dey talk truth. As you come out, come dey defend evil. Na so you go take bury your pikin, bury your husband, bury your wife. So shall it be for all of you in the mighty name of Jesus. All these fathers now wey no gree talk, I no talk now until on Saturday. Make I first wait till Saturday. If the woman still dey with them, I wait till Saturday. Then I will call out fathers. I will call out fathers. If na why you kill me, una kill me. No, make una just kill me, make I just die. Because I will not be part of a generation that is supporting evil and iniquity in high places syndrome, supporting witchcraft in the highest level. Say because we no get money, we no talk. We no talk. We no get money, we no talk. And now, because una fathers na una cause this thing so wey dey happen. Fathers na una cause am. Because when we wey poor go come meet una say we wan submit to una with father, na first look motor wey we drive come. Na first look am. Na first look how much seed we sow before una go accept us as a father. Na una cause all this thing. Yes, na una cause am. If we invite una, make una come preach for us, una say we no get member. Say if you have up to 5,000 capacity before I can come and preach for you. Ah, una say I now say 5,000 capacity now. What is happening? Now then I accept. I still thank God for some father wey no see me go. Even with their crowd, dem no gree go. Just imagine how heartless a human being can be. I want to beg. I want to beg every member of Mercy City. Please help me beg Papa J. This matter, he should take my first advice. This thing police are doing is not necessary. It's not necessary. It's not. It's not. It's not. A cripple. A cripple. A cripple. You carry am like that. You cramp am. You leave am with, you leave children. You no even care about those children. Anything wey happen to them. Na for carry the children follow body. Okay, what about now? Say those four children now, bad people come go put hand miss them. Make dem for still give Papa J bad name. Eh? But dem come go carry the other three children now wey dey house comot. How una go come feel now? How una go feel? Mercy City, make una beg una papa say this matter. I no know whether na him get hand o. I never know. But the bullet dey show say na from Warri e go Abuja. Una dey understand now. So I stand to be corrected. In case e no get hand, but in case e get hand for this matter, because nothing hidden that cannot be revealed. The Bible says it will come into limelight. Make una beg am make e rest o. Make e just enter from Benin to Warri now is 1 hour. From Warri to Benin, 1 hour because of the bad road. They don still do our bypass here, so 45 minutes with the entourage. Make e go meet this woman. Madam, I know say na when you come worship God for my church, na this pikin lost. No be my church you for lost am. Oh, I no get am. What will happen now? I will help you with money. Police, Nigeria police, I want you to carry out investigation. If na my usher o, if na anybody o, that pikin dey with o, if na Ruth bring you come carry that pikin o, police, investigate this matter. Arrest the culprit. Papa J, na wetin you suppose do. Na wetin you suppose do na. Na so wetin you suppose do. Not the all those people wey dey, I don't know people wey dey advise you o. I don't know. I don't know. But no be good advice be this o. That woman wey dem dey call Pastor Grace, because I no wan mention him name. Wey be say na her hand start all this arrest. I decide not to look at her face or to want to know about her, because if I wan know about that woman now, e no take me 2 minutes. I go enter social media because I no dey talk wetin I no know. Madam, whether they say you be prophet, prophetess Grace, listen to me. I no dey fear anybody. Na respect I dey respect person. The way I talk so, na respect I dey respect person. Prophetess Grace, I don't know if I pronounce that name well. Wey send 100,000 give Ruth. Wey dey tell Ruth say they will buy motor give am plus 5 million. Make for forget this matter. If it is true, listen to me. Listen to me. Wey dey do you, dey look your face. Jezebel. If it is true that you have hand in this matter, hey, oh, I will make you trend in this life. You go trend. You go trend. Just make sure say this thing wey your bad wey you don do now, go dey cover them o, because once I come, everything dey appear for my palm. Once I come, everything dey appear for my palm. I beg everybody to share this video. You wey be Prophetess Grace, a mother to be or a mother? Because the way you take dress, you dress like a church harlot, prostitute. The way you take dress, people like you now dey sleep with fellow pastors, take dey boost ministry. Idiot. If na you get am for her arrest, all this wey I dey talk, it belongs to you. Who be this? I say I don see who I want. Oh, thank you. Yes, Apostle Casey, Jeremiah need to provide CCTV footage for clarification. The woman have right to ask for her child. Accusing to how she brought them to the church and God mercy. No, some people wey no get brain go see insult me for this video. They say you don't have respect. You talk anyhow. You are this, you are that, you are this. I saw what is happening now many years ago. When I dey talk, many people say I be bad person. I think all of una don dey see am now say everything wey I talk na truth. Everything wey I talk na truth. Everything wey I talk. When I dey talk that time, I think say, "Hey, Casey, he talks too much. How dare you insult?" Una don see am now. Una share this video. Make e no be. If you dey here, you dey watch, you no gree share am. Okay, I fear what more. Yes, now, because I don't know wetin you come here come watch. I don't know wetin you dey here dey do. If you no like video wey I dey do, comot, comot, comot. You no like am, comot. If you like wetin I dey do, share am. Ah, dey there dey watch video wey you go share. Make we use am take know how we take deal with these evil people in the land. Back to that harlot. Sorry, prophetess Grace, disgrace. Prophetess Grace, sorry, it was a slipping of tongue. You get mind though, you be mother o. I don't know why you don born. I go go set you well. Emma notice. But listen to me, if you be say you don born, you do this thing to this woman, mark my word. Mark my word, listen to me. I no be person wey dey do arrange. Mark my word, look my eye, look my eye if I dey talk to you. Look my eye if I dey talk to you, look into my eyes. Dey hear me so? I no dey now na arrange team o. I no dey there o. Look my eyes. He follow me come live. Follow me come live. If na you get hand, if you don change now, between now and in the next 12 hours, una no go repair wetin una spoil. You will bury your children. Na me tell you, mark am, this year no pass you by. Higa ba tell ba say, oga ga mo bog bokuto won mo enya. That's all. Now. Mark what I am telling you. If you don't go and repair what you people did, if you don't go and repair it, for carrying an innocent woman, you say you be prophetess disgrace, so prophetess Grace. You carry, you deceive that woman, you play on her intelligence, because the country we are is a lawless country. It's a lawless country. It's a lawless country. Go and repent from today. Are you hearing me? Go and repent. Go and repent. Prophetess Grace, only Jesus can save you. My sister, only Jesus can save. Hallelujah. Only Jesus can save. Hallelujah. Oh, only Jesus can save. Hallelujah. Your pastor cannot save you. Grace. Only Jesus can save. Hallelujah. Only Jesus can save. Prophet Grace, only Jesus can save. Oh, hallelujah. Areji cannot save you. My sister, only Jesus can save. Oh, hallelujah. Oh, only Jesus can save. Prostitute Grace, my prophetess Grace, only Jesus can save. Oh, hallelujah. Sleeping around, sleeping around cannot save you. Only Jesus can save. Oh, amen, amen. Repent. Una repent. This one, eh? Mark my word, una go remember today. Say I tell una say una don make the biggest mistake for una life if una no correct am. Na wetin I get to tell una. The cry of that poor woman, the cry of the children, the cry of that dead child. Except say Ruth lie, say he come lie there, and Ruth know where that pikin dey. Ruth no come talk. Except say Ruth lie. But if be say that woman no lie, no of una go escape this thing. Now, Ruse Osawe, Edebere, Ogun will kill you and your husband. Wazaga. Yes, now for cursing people for not sure you dead here since you dey hide. But you fit come out when you see curse wey hit you for head. Wa fear wagbo. Look at me, this I be all those pastors wey na when na my head no dey so. You know where? You look me where? Dey craze. Ogun kill you. I send the Ogun back to you, to your husband, if you have husband, because people like you does not have husband. People like you does not have husband. No, you can't stay with a husband. You know, people, I know. People like you that does not have manners. You don't have manners. Look at the paint in your mouth. You don't have manners. People like you. So you are hiding here. You don't want to share it. You are listening to information. So you go and tell your master. Wazaga! You are mad. Wetin happen to that woman go happen to you. Evil doer. Una wey dey hide from my Facebook page. Come dey collect information. Ogobile na go hold una. Ogobile na go hold una. Mona help me swear for her. Nowhere. Make bad thing happen to her this week. You come here, come dey, na my word you dey come dey stay. Na me you wan come get fans wey I no dey know. I don't need audio fans. Get out. Get out. Run comot here quickly. Run comot here. Before I change, I give you. No well. One man talk some kind things wey dey happen. Don't let me go talk things wey go scatter your marriage o. Just run comot here. Run. Run. Move. As I say move, move. So move sharply. Move. Move. Ojagbo Jamie. And if I not tell him the video, and you are here watching. You are watching, gathering information. Stupid. If what I'm saying does not make sense to you, you withdraw your hand. Come out for inside. Thank you for insulting for me. If you do what I'm saying, you don't like, you come out, you log out. No be force. I don see many people dey do live video. If I no like wetin dey talk, I comot. You wey be woman, you wey be mother. Look at what you are saying with your mouth. You that is a mother. Only God know whether you get pikin. Because if you get pikin, you no talk like this. Yes, na. Person like you, and I even I know person like you, person like you. If I see your video, if I see your picture, I fit give you better prophecy. Person like you, you no fit marry one husband. If you don even marry, check am well, it should be the second or the third one. Ashawo. Comment here again. Make I enter you. Make I carry the anger wey I get for some people wey fear no let me slap enter your body. Wey dey do you? Eh, no correct. You say I dey pretend. Listen to me, I'm not a pretending pastor. This is Casey. Say I come here, come dey do holy, holy. For back, I no holy. For face, social media, I holy. Na lie. This is Casey. You can only see less of this person outside here. If you meet me, you go even shock, say, "Ah, ah, why you no dey fit dey talk?" No be dey shout for Facebook. Ask people who are close to me, people who have time to be with me, they will tell you my real person. You come here to come and talk this and this. If I talk now, na me una wan arrest, and I know say na me una dey find for the matter. Because my body na for dey get power. The day una go arrest me, hey, hey, oh, hey. The day una go arrest me, that day, una don commit murder. Because that day, una go kill me, eh? Una go kill me. Maybe na me go come make una go prison. Yes, now. Na me go come make una go prison. That day, the day una come arrest me for saying the truth. Na me go make una go prison that time. I fit no dey life o, but una must go prison for this. Una must go. Everything is in place for it. Una must go. Una must go. If una like, make una send cult boys come. Make una send cult, those una cult boys wey una dey send. I no know how pastor take dey get cult people wey dey work with them. They get hire assassin dey work. A pastor having hire assassin. Make una send am come. No, make una, no worry na, no problem. No worry, no worry. Make una send am come. Papa J, abeg come. Na you I be dey talk to before some nuisance come dey enter this matter. Papa J, you hear as I dey talk so? If your member beg you, abeg, help this woman find the pikin, help am. If na by prophecy, you fit use prophecy take find say, ah, the child God is telling me is in so, so and so place. Yeah, let my chief protocol go there. Yeah, right now the left door by the right. Papa J, I don see you prophesy now. You understand? Yes, yeah, let them check by the left. They will see the child there. They go bring the child come out. If CCTV camera no work, CCTV camera. CCTV cam, CCTV footage. If e no work, let's use prophecy. Papa J, in case for the, you know say no be everything I show prophecy dey come. You have so many friends who are prophecy. Those children, those small small children, dey prophesy for church. Those are never too commit sin. You fit call those ones, say, "Where this pikin dey?" They go see prophesy, say, "This pikin dey so, so and so place." Or see where they bury am, see who use am, see who they sell am give. The person dey Kaduna, the person dey North, the person dey Abuja. This is a religion matter, should be handled in a religion way. Then, if you don't want to handle it by prophecy, you want to handle it with police, give the police people CCTV footage. I talk at this point, say, make wetin happen for wey they call am, Lekki toll gate, make no happen to that footage. Make e dey open. God bless all of you that love the truth. You will prosper. Evil will not happen to us. Our head will live long. It will live long. We will succeed in this life. Those men of God who don't want to stain their hand with blood. Na Papa J I dey talk to now. Who no see no Papa J? Now I dey beg. Prophet Jeremiah, now I dey beg. Say make him, as he go take handle am. Na Papa J dey call am now. Which one be James again? Abi John? I no understand. Eh? Ah, na Papa J na I dey beg say make he call the woman by prophecy, make he help am find the pikin or dey bring footage camera. You are sick, na madness dey start fake apostle. Abeg, the fake apostle you dey talk so, because I know say that my title start from apostle. Na me dey talk to Mike Atamoso. Na me dey talk to, abeg, give me reply. Just tell me say na me, ma tell you two things. You know say I dey prophesy. Just talk say na me you dey talk to. Ma tell you two things about your life. Just, you know, just tell me. Hey, hey, you wan see prophecy now? Now just tell me two things. Just tell me two things. Tell me two things. Oh, I dey wait for am now. Just talk say na me you dey talk to. No, prophecy can do it. No, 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 no. Prophecy can do it. No, with prophet. Oh God, oh, so, but I don't believe in prophecy. I don't understand you now. That just talk say see where e dey, or they don kill am, see who kill am. No one, no talk say this and this and that. Prophecy dey work. You look more sick, mugu. Make the guy talk say na me na, make I talk to am. Ma tell am some kind matter now wey go go dey cry for house. I no dey, my this thing, my own madness na everywhere for dey start. Don't know, I know who you dey talk to. Yeah, they call me the fearless lion. Hey, na me come dey laugh, me wey dey cry since. You sick. Abeg, make no enter prison. I like the man o. Oh, I no see that guy again. Make talk say na me na him dey talk to. Make he just talk and say na me him dey talk to. Just, you just tell me. You say na me you dey talk to, Casey, na you dey talk to. You just, you talk am. To start with, Prophet Fufu the healer no heal the woman, collect her money, collect her son. Fufu is wicked. Ah, wetin Akpu come do for here now? How Akpu come take no heal person now? Akpu dey heal, which one be Fufu heal person? The dog don run. Ah. Oh, the dog don run. I don see another one. Stanley Ojo. This one na fake account. We no reply fake account. We no dey reply fake account. If you fake account, everything about you fake. Oh, you must fake. Use your real account. So I go, if I see real account, I know. Use your real account. If you fake, use your real account. No dey bring your fake account take dey come here. You see, I appreciate people who talk with real accounts, real account. Because so you don't mind speaking your mind. Wonder fake people that think say be pastor. So miracle in white people land na to speak against evil is what they really work of pastor. Thank you. You are blessed for standing for the truth. Thank you. Thank you. You will soon pay for your evil. You cannot bring down a man that God have lifted. Na we dey talk so. I want to bring a man wey God don lift. We no fit na. Na we dey talk so. Eh? Mumu. Mumu. Because you are blind. More than share the phone I'm using is the phone I'm using to do live now, so don't call me. So see, more than share this video. You know say these people, their followers, they are illiterate. They know how to even implicate themselves the more. So let's enjoy their story. Anyone wey no talk any, I'm gonna swear for am. I give people the mantle to swear for them. They will bury their children. They will bury their wife. Their gate man will sleep with their wife. So shall it be in the name of Jesus. No call me. They hate to hear the truth. Yes, they hate to hear the truth. Fearless Lion, justice for Ruth, justice for Ruth. Larry King of Saga. If they make the care for me. The world has opened their eyes. Everybody eye don open. Una try, oh, my Edo people, Edo to the world. For this king of good heart and forgiving hospitality to people despite some kind of rude behavior by some of the Muslim brothers. Thank you for loving me. Thank you very much. As far as a genuine love. Thank you. Where is who? Yeah, anywhere wey Bishop Idahosa dey, yes, he will be weeping. He go dey cry, dey cry now. He dey cry because everybody wan be like Bishop Idahosa. Now we take dey where we dey so. Now we take dey where we dey so. Desperate pastors. Everybody wan fly private jet. Everybody wan do this one. Everybody wan do this one. Everybody wan do this one. Desperate people. Desperate people. All Benin, all Edos, we beg you wherever you are. We beg you wherever you are. Whether you are a comedian, whether you are, in fact, let me start from all the comedian. SC Casino, King James, Madiba, Edo Pikin, The Saint, Young Elder, Young Elder. All of una, please, let me just, this once, this once, I beg you people, please, we need justice. We need justice. I'm not supporting anybody, but that woman should get her child. Whosoever that have hand in it, whosoever that have hand in it, they should give that woman her child back. They should give her her child back. If the pikin don die, make they show am where they bury am, make the woman for rest. Yet now, person wey dey find pikin, they say arrest and join am. Na so this country be. How can the arrester be? How they take speak that English now? The arrested to become the arrester. The arrested to become the arrester. Eh? How can the arrested become the arrester? Eh? Thank you for tagging Abatobas City Naija. Thank you. They should talk about this matter. Edo people, man, I no, well, make una no just talk for this matter first. Now that I know say all this I Benin, we no dey carry la Benin, blah blah blah. All those bloggers wey dey abroad, Italy, wey dey everywhere, I beg, I hear all of una. This matter should go into it. The reason why I no wan come talk say make everybody come Zone 5 now. You know what some pastor cannot do does not exist. If I talk say make we call Zone 5 now, make una come, make una come tell police make they look into the matter straight away. They fit go cause bad things happen there. They say na me mobilize people wey come, they come do am. You know say na my own, I dey sweet. Na dey sweet for the matter. But me, as a pastor, I cannot keep quiet and see things going wrong in the church. I will not say it. Let's say the truth. They no dey kill. Mo talk truth. For tomorrow's sake, for the future, nobody know wetin go happen between now and the next 2 years. That person wey you dey bow down dey watch fit turn to slave between now and 2 years time. So how you take serve am, how your life take be, how things take be, is very important. I want to beg everybody. I want to beg all the bloggers. Please, I beg you all, let justice be done. Thank you, everybody. My name remain Apostle Dr. Kasi Chukwu. I'm the son of Apostle Dr. Johnson Suleman. They call me the lion killer, the oracle of the nation, the highly inflammable preacher, the preaching catalyst, the preaching encyclopedia, the old firewood, Akara war. Thank you, everybody. Keep sharing this video. Keep following this page for more update this evening. This evening, follow this page. Follow am. This evening, I want bring one. Okay, this evening I get things, things dey, goods dey, material dey. You understand? Material dey. But let the curse remain. Those people who are supporting evil, may what happened to that woman happen to them. Receive it. Yes, those of you who are supporting evil, stretch your hand, stretch your hand. Yes, stretch your hand, lift it up wherever you are. You are supporting evil. What happened to that woman will happen to you. You are a blogger. You are using your page to support evil. What happened to that woman will happen to you. Take it now. Yes. Yes, yes. Take it, take it, take it. No, no, you can't escape it. Take it, take it. Yes, take it. You evil bloggers that will blog evil to cover this mess. Yes, Jesus, take it now. Take it now. Take it now. Take it. Take calamity. Take calamity. Take death. Take missing child. Yes. Take barrenness. Yes. Take burial for your children. Take it. Yes. They will take your husband from you. They will take your wife from you. Yes. Those of you bloggers that will support evil, bloggers that come here to support evil because they have given you something to shop, or because you want to gain favor from one man of God, you are supporting evil. I pray now in this matter, take it now, take it. Take in the name of Jesus. You will not escape it. Now take it. Holy Ghost shall take it. Yes, yes, take it, take it now, take it now, take it now. And everybody pour amen on them, pour amen on them, pour amen on them. Yes, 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 yes. They can't escape it now. They can't escape it now. Yes, right from the day of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, the violent take it by force. Right now, wherever they are, let them take it by force. Let them take it by force. Take it, take it. Usher, hold there, hold there, hold there. Let them take it in the name of Jesus. Oh yeah, wow. Thank you, everybody.